Miren amigos, lo único que tienen que hacer es este movimiento. Van a colocar el dedo en medio, justo por delante de la oreja, y el otro dedo lo van a colocar por detrás. Van a realizar un masaje constante arriba y abajo, arriba y abajo. Realiza este movimiento en ambos lados, arriba y abajo, hasta que se caliente toda esta zona un par de minutos. Y después vas a comenzar a realizar círculos en la zona fija otro par de minutos. Este ejercicio o este movimiento te va a traer grandes beneficios a tu salud del oído. Va a corregir tinnitus principalmente, problemas de bruxismo, acúfenos, dolores de cabeza. ¿Por qué? Porque vas a relajar musculatura del